Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хицауады хыгъд Пухаты Эрик депутаттӕн радзырдта 2019 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Парламент хицауады куыст банымадта рӕстӕмбисыл. Ууыл сразы сты депутатты фылдӕр хай. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд актерон дӕсныйады фӕлварӕн. Абитуриенттӕ ӕвдыстой сӕ курдиат. 2019 азы хицауады бакӕнгӕ куысты фӕдыл депутаттӕн хыгъд сарӕзта Пухаты Эрик. Хыгъд хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид ацы аз марты мӕйы, фӕлӕ коронавирусы аххосӕй хаст ӕрцыд фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ. Активон куыст цыд парламентимӕ, уырдӕм ӕркӕсынмӕ ӕрбавдыст ӕрцыдысты 36 законопроекты. Бавдисгӕ хыгъды хицауады сӕрдар фыццаг рады ӕрдзырдта паддзахадон бюджет куыд ӕххӕст ӕрцыд, уый фӕдыл. Исполнение составило по доходам 8 миллиардов 873 миллиона 301,4 тысяч рублей и по расходам 9 миллиардов 24 миллиона 997,14 тысяч рублей. По результатам исполнения госбюджета за отчетный период сложился дефицит 151 миллиона 695,6 тысяч рублей. Дыууӕ министӕсӕм азмӕ абаргӕ фӕфылдӕр сты республикӕйы бюджеты сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ. Иумӕйагӕй сисгӕ уыдон систы иу миллиард 360 милуан сомӕй фылдӕр. Налоговый и неналоговый доход, а также безвозмездные поступления от негосударственных организаций в сумме составило миллиард 425 миллионов 701,4 тысяч рублей, что в общем объеме доходов госбюджета составило 16,1%. Хицауады сӕрдар сӕрмагондӕй рахицӕн кодта паддзахадон бюджеты хӕрдзты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ. Уыдон сты куыстмызд бафидын, адӕмӕн социалон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл хӕрдзтӕ, сабидӕтты, ахуырадон ӕмӕ медицинон уагдӕтты сифтонг кӕнын. Пухаты Эрик хъусдард аздӕхта сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ цӕуыл хардз ӕрцыдысты, уымӕ. Осуществлен комплекс работ по благоустройству придомовых территорий города. С укладкой асфальтобетонного покрытия на сумму 18 миллионов 412 целых тысяч рублей. Капитальный ремонт 25 квартир, пострадавших в ходе во время грузинской агрессии на сумму 27 миллионов 504,3 рублей. Ремонт подъездов, капитальный ремонт 14 лифтов в 7 многоквартирных жилых домах, капитальный ремонт кровель на сумму 1 202,4 рублей. Сӕрмагонд ӕфтиӕгты фӕрцы фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты пособитӕ ӕмӕ социалон фиддонтӕ. Оказана материальная помощь гражданам Республики Южная Осетия в количестве 1440 человек на общую сумму 14 миллионов 139 тысяч 475 рублей. Осуществлено увеличение единовременной выплаты при рождении ребенка до 16 700 рублей, что в 2018 году составляло 10 тысяч рублей. Пособие по уходу за ребенком до достижения ими 1,5 лет в размере 2000 рублей. И что и распространяется и на первого ребенка. В 2018 году пособие получали только на второго и последующих. 2009 азмӕ рахӕсгӕ объекттӕй дарддӕр инвестицион программӕ, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты 34 мадзалы, ӕххӕст ӕрцыд афоныл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд республикӕйы цӕрӕнуаты арӕзтадмӕ. Стыр куыст баконд ӕрцыд медицинон кластеры объектты модернизацийы фӕдыл дӕр. Ацӕугӕ азы бантыст аст уынджы капиталонӕй хӕрзарӕзт скӕнын. Фӕцис Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны арӕзтады фыццаг этап. Ацы аз ӕрывнӕлдтой куыстыты дыккаг этап ӕххӕст кӕнынмӕ. Донуадзӕн арӕзт куы фӕуа, уӕд горӕт нуазыны донӕй ифтонг цӕудзӕн ӕппӕт гуырахстӕй. Хӕрзвадат инвестицион климат саразын приоритетон фӕдыздӕхӕн у экономикон райрӕзты къабазы. Республикӕйы ӕххӕст цӕуынц цалдӕр проекты сӕрмагонд инвестициты фӕрцы. А именно ООО «Винодельня Юрсен», объем финансирования 290 миллионов, закладка сада фундука в Республике Южная Осетия, инициатор ООО «Арон Дур Юг», объем финансирования 350 миллионов. Закладка садов интенсивного типа, площадью 35,5 гектара, инициатор ООО «Южный сад», и организация в республике кирпичного завода «Инициатор ООО «Цхинвальский кирпичный завод». Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны нысанӕн ӕххӕст цӕуы льготон кредиттӕ дӕттыны программӕ. Уый адарддӕргонд ӕрцыд ацы аз дӕр. Хицауады сӕрдар бавдисгӕ хыгъды ӕрдзырдта ӕппӕт цардуагон къабӕзты фӕдыл дӕр. Стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд ахуырады, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты къабӕзты куыстмӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕнӕхардзӕй баззадысты 260 милуан сомы бӕрц. Ацы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты инвестортӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Партийы ныхасӕй депутат бацымыдис кодта финансон фӕрӕзтӕ хардз цӕмӕннӕ ӕрцыдысты, уымӕ. Экономикон райрӕзты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ӕхцатӕ сты, иу азӕй иннӕмӕ хаст чи ӕрцӕуы, уыдон. Эти средства, которые были на счету Министерства экономического развития в 2019 году, 260 миллионов, в первую очередь не были использованы потому, что в 2015-2016 году не использовали те деньги, которые мы сегодня расходуем. После 2017 года, по 2017 году, мы реализовали еще 6 проектов, независимо от инвестиционного агентства. Мы привлекли вот эти средства, точнее инвесторов, которые сегодня работают у нас. Партийы ныхасӕй депутат Санахъоты Дауыт раразмӕ кодта Уистӕйы хъӕуы районы паддзахадон арӕны ӕдасдзинады фӕдыл фарст. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ацы зӕххы фадыг бацахст ма рцыдаид, уый тыххӕй ист не рцыдысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Бибылты Анатоли куыд сӕйраг командӕгӕнӕг, афтӕ фарстӕн сдзуапп кодта йӕхӕдӕг ӕмӕ не сразы депутаты хъуыдыимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2000 азы хӕсты фӕстӕ сӕрмагонд къамис ӕруагъта рӕдыдтытӕ. Была создана комиссия. Эта комиссия никаких решений не приняла. Первая задача, которая должна была ставиться, это определение линии несения службы пограничными нарядами. Эта линия в 2009 году высшим руководством Республики Южная Осетия была обозначена по русле реки Лопан. Мною уже принято было решение о выходе пограничников Республики Южная Осетия на линию границ, обозначенных в акте 1922 года. То есть, исходя из этого, руководство республики сделало все для того, чтобы выйти на границы Республики Южная Осетия, чего не было сделано с 2008 года по 2019 год. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Сессимӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли дӕр, куыд ӕххӕстгӕнӕг хицауады сӕргълӕууӕг, афтӕ дзуаппытӕ радта депутатты фылдӕр фарстытӕн. Кӕронбӕттӕны депутатты ӕргом хъӕлӕсӕппарыны фӕстӕ хицауады куыст нымад ӕрцыд рӕстӕмбисыл. Хицауады хыгъд цыд 4 сахатӕй фылдӕр. Депутаттӕ уыд бирӕ фарстытӕ. Уыдон цымыдис кодтой инвесторты ӕрхоныны, паддзахадон программӕтӕ бацӕттӕ ӕмӕ сӕ царды ныббиноныг кӕныны, афтӕ ма Уӕрӕсейӕ цы финансон фӕрӕзтӕ цӕуынц, уыдон ӕнӕхъӕнӕй бахардз кӕныны фарста. Сессимӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Уый сдзуапп кодта парламентариты фарстыты фылдӕр хайӕн. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй, куыд ӕххӕстгӕнӕг хицауады сӕргълӕууӕг, афтӕмӕй зонгӕ у алкӕцы фарстаимӕ дӕр. Я как президент являюсь главой исполнительной власти, то эта оценка мне как президенту тоже, как главе исполнительной власти. Уымӕй дарддӕр ма Бибылты Анатоли бахӕс кодта контролон нымайӕн палатӕйӕн, цӕмӕй сбӕрӕг кӕна, куыд хардз цӕуынц президент фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цалынмӕ хъӕлӕс кӕнын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ президент ӕрсидт парламентаритӕм. Я считаю, должен понимать всю ответственность, которая ложится на каждом из вас, на каждом из нас. Я могу только призвать, уважаемые депутаты, и попросить вас проголосовать не из чувства озлобленности или там, я боюсь этого слова, там какой-то ненависти или какого-то предвзятого отношения, а реально оценить, уважаемые коллеги, не создавать напряженность. Ӕргом хъӕлӕс кӕныны 34 депутатӕй 17 сразы сты хицауады хыгъдимӕ, 14 разы нӕ уыдысты, 2 депутат та сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Афтӕ ма хицауады куыст нымад ӕрцыд рӕстӕмбисыл. Сессийы кӕронбӕттӕны президент депутаттӕн загъта адӕмы хӕрзиуӕгӕн фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Четкъоты Регина, Чехойты Альдина, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕхъӕнӕй парламенты сессийы фӕдыл ӕрмӕгмӕ кӕсут сабаты алӕвӕрд «Парламентский вестник»-ы. Ӕвзонг ӕфсӕддонтимӕ Хъахъхъӕнынады министрад уадзы хъомыладон куыст дӕр. Уый фӕлгӕтты сӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы историимӕ, зонгӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы историимӕ, бакӕнынц сӕ национ музеймӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд скондимӕ хъомылгӕнӕн куысты нывӕзты фӕлгӕтты Мулдарты Зелимы номыл сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны ахуыргӕнӕн ротӕйы ӕмӕ ӕндӕр дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ къордгӕйттӕй бабӕрӕг кӕнынц республикӕйы Национ музей. Ам ӕфсӕддонтӕн равдисынц Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ссӕдзӕм азты цы геноцид сарӕзта, ууыл 100 азы сыххӕсты фӕдыл экспозицитӕ. Базонгӕ сӕ кӕнынц ӕнусы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ чи бӕлвырд кӕны, афтӕ ма Гуырдзыстоны ӕфсад сабыр цӕрӕг ирон адӕмы куыд мардтой, уыдӕтты фӕдыл ӕрмӕджытимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыди, уый тыххӕй мӕнӕ тынг фӕнды фенын алхуызӕн бынӕттӕ, ӕцӕгӕйдӕр адӕймагӕн йӕ истори фенын кӕнынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ алкӕмӕй фылдӕр фӕцыдысты нывтӕ. Тугъанты Махарбийы нывтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ уым ӕвдыст цӕуы ирон адӕмӕн сӕ цард, сӕ культурӕ. Афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, историон факттӕ кӕцытӕн бамбӕрстам ӕмӕ сӕ бамбарын кодтой, уыдон дӕр ныууагътой тынг стыр ӕнкъарӕнтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг куы бамбарын байдайы историат, алкӕмӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕхсызгон. Национ музей бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы ӕфсӕддонтӕ базонгӕ вӕййынц ӕндӕр тематикон равдыстытимӕ дӕр. Битеты Ирина, Джиоты Оксана, Чехойты Инга, информацион рауагъд Абон. Ӕввахс рӕстӕджы Царзы микрорайоны ӕрӕвналдзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадмӕ. Ныридӕгӕн уым цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Царзы микрорайоны ӕмдзӕрӕндоны аварион бӕстыхайы алыварс территори асыгъдӕг кӕныны куыстытӕ. Ацы бынат сыгъдӕг кӕнынц бӕлӕстӕй ӕмӕ бӕстыхайы алыварс арӕзт чи ӕрцыд, уыцы арӕзтадтӕй. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты бӕстыхайӕн йӕхи ахафынмӕ. 15 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы хсӕз иуӕджы кусынц, арӕзтадӕн чи хъыгдара, уыцы ӕнӕзакъонон арӕзтӕдтӕ ахафыны фӕдыл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ам арӕзт ӕрцӕудзӕн 37 фатеры кӕм уа, ахӕм цӕрӕн комплекс. Точно такой же дом, как и вот соседский, 75 квартир, 5 этажей, 5 подъездов. Демонтаж здания, строительство ограждения забора у нас идет пока и уборка территории. Работы после демонтажа мы сразу приступим к крытию котлована под фундамент. А сдача дома у нас 2022 год. Ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕ бирӕ азты цардысты ӕнӕуавӕртӕй, фӕлӕ паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолий фӕндон рахаста, цӕмӕй ацы бынаты арӕзт ӕрцӕуа ног бирӕуӕладзыгон бӕстыхай. Аварион ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕн та Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл ног арӕзт бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы лӕвӕрд ӕрцыдысты ног фатертӕ. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марьяна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы дӕр нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Медицинон хъусдарды бын сты фӕндзай дыууӕ адӕймаджы. Республикӕйы майы мӕйӕ фӕстӕмӕ арӕзт ӕрцыд 3000 тестӕй фылдӕр. Дыууын абитуриенттӕй фылдӕр сӕ курдиат ӕвдыстой, цӕмӕй ахуыр кӕнынмӕ бацӕуой драмон театр ӕмӕ кинойы актеры факультетмӕ. Уыдон ӕххӕст кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, баснитӕ, вокалон ӕмӕ хореографион номыртӕ. Фӕлварӕнты тыххӕй у нӕ радон репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы уагъд ӕрцыд аивадон равзӕрст уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ног байгом дӕсныйад драмон театр ӕмӕ кинойы актермӕ студенттӕ райсыны нысанӕн. Актертӕ суӕвын сфӕнд кодтой дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон тыхстысты, фӕлӕ уӕддӕр фӕлварӕнтӕ чи иста, уыдон фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой дӕрсгӕ ӕмӕ равдыстой сӕ актерон курдиат. Ему грациозная стройность и нега дана, И шкуру его украшает волшебный узор. Абитуриенттӕ хъуамӕ аив бакастаиккой ӕмдзӕвгӕ, басни, проза, сыхӕст кодтаиккой вокалон ӕмӕ хореографион номыртӕ. Актеры дӕсныйад райсын чи сфӕнд кодта, уыдонӕй бирӕтӕн ис вокалон курдиат, кӕцыдӕртӕ ныридӕгӕн дӕр хореографийы архайынц профессионалон ӕмвӕзадыл, куыд зӕгъӕм, Зассеты Вадим. Очень люблю выступать на сцене, я чувствую себя на сцене свободно, поэтому я решил попробовать себя в актерском мастерстве. Я не знаю, думаю, у меня есть неплохие шансы, надеюсь, я смогу поступить и в дальнейшем развивать свое творчество. Мне очень нравится эта профессия. Я всегда посещала спектакли и хотела тоже всегда играть на сцене, и поэтому сейчас появилась возможность. Я хочу попробовать себя в абсолютно разных ролях, то есть как и в отрицательных, так и в положительных, и понять, что лучше и что больше мне подходит. Уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдон аивадон курдиатӕн аргъгӕнӕг уыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Бибылты Сослан, Гугкаты Эвелинӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны хсӕн ис курдиатджын ӕвзонг адӕймӕгтӕ дӕр. Самое главное, конечно, для любого абитуриента – это желание стать и выбрать ту профессию, которую он мечтает и хотел бы, чтобы он был специалистом в этой профессии. Я думаю, что все те, которые пришли на актерский факультет, они понимали, куда они идут, зачем они идут. И сегодня пропустили всех. Несколько человек с испытательным сроком, конечно, они будут там, потому что в конце первого курса мы будем уже решать их судьбу в этом плане, потому что мы им даем надежду вот в плане того, чтобы они могли выбрать именно ту работу, которой они должны работать. Или же остаться на актерском факультете, чтобы быть артистами, уже звездами осетинской сцены, или же просто дать себе понять в этом плане, что это не его. Актеры дӕсныйадыл фидӕны студенттӕ ахуыр кӕндзысты 4 азы. Уый фӕстӕ та сын куысты бынӕттӕ уыдзӕн паддзахадон драмон театры. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд сывӕллӕтты сӕрдыгон лагерь. Уым сын уагъд цӕудзысты алыхуызон спортивон ерыстӕ, конкурстӕ ӕмӕ экскурситӕ. Лагеры цал сывӕллон баулӕфдзӕн, уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Гом ӕрцыд сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагерь. Фыццаг сменӕйы 150 сывӕллоны, кӕцытӕ дих сты фондз къордыл. Йӕ байгом кӕныны цытджын линейкӕйы хайад райстой сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр. 2 бонмӕ сахуыр кодтой къорды иумиаг зарджытӕ, бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Сывӕллӕттӕ уый размӕ базонгӕ сты кӕрӕдзиимӕ, абон та цытджын линейкӕйы базонгӕ сты лагеры кусджытимӕ, хӕринаггӕнджытимӕ, раздзогтимӕ, медицинон кусджытимӕ. Сывӕллӕттӕ лагеры уыдысты 2 къуыри. Раздзогтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ разындысты активон ӕмӕ курдиатджын. Фыццаг сменӕйы фӕудмӕ сӕ зӕрды ис аив ӕмӕ цымыдисон мадзал бацӕттӕ кӕнын. Райсомӕй фӕстӕмӕ та сын райдайдзӕн активон лагерон цард, спортивон хъӕзтытӕ, командон архайд, афтӕ ма сӕ экскурситы кӕндзысты горӕты цымыдисон бынӕттӕм дӕр. Ходим. Завтра у нас выход в детскую библиотеку и послезавтра в детскую библиотеку. И в пятницу у нас еще будет выход в музей. И МЧС предоставила нам возможность привести детей, чтобы они показали им, ну, подготовили хотя бы к тому, чтобы вот как оказать, допустим, первую помощь. Да. Карантин нӕ бандӕвта бацӕттӕгонд программӕйыл. Лагеры сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ иунӕг домӕн, кӕцы ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуа: хатӕнтӕ дезинфекци кӕнын. Нет никаких ограничительных мер. Единственное, что мы больше уделяем внимание дезинфицирующим средствам. То есть это вот убирается в классах утром и вечером. Дети, когда, допустим, мы еще не выходили на экскурсии, но когда они будут заходить, наша медсестра уже готова к этому. У нее есть все средства для того, чтобы, когда антисептики, когда дети будут заходить, соответственно, они будут руки лишний раз мыть и дезинфицироваться. Хъазын, кафын ӕмӕ хай кӕронмӕ бахӕрын – ахӕм у лагеры сӕйраг уагӕвӕрд. Уымӕй уӕлдай ма лагерь Солнышко-йӕн ис йӕхи устав ӕмӕ боны фӕтк. Ацӕугӕ азмӕ абаргӕ ацы аз иу сахат фӕфылдӕр лагеры сывӕллӕтты уӕвыны рӕстӕг. Уый фӕстиуӕгӕн кӕд ныры онг сывӕллӕттӕн бон дыууӕ хатты хӕрын кодтой, уӕд сын ныр ноджы бафтыдтой дыккаг аходӕн дӕр. Вы, конечно, соскучились дома, и вот вы все здесь сегодня вместе. Мы, взрослые, постараемся и постарались сделать, создать все условия, то, что можно. И вы должны, ребята, проявить себя, отдохнуть хорошенько. Лагерь байгом кӕныны размӕ скъола-интернатӕн йӕхи мидӕг бацӕттӕгонд ӕрцӕуы комплексон меню. Уый фӕстӕ йӕ сфидар кӕнынц ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ хӕринаггӕнджытӕ ӕрӕвналынц сывӕллӕттӕн хӕринаг цӕттӕ кӕнынмӕ. Ахӕм контролон системӕйы мидис у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ хӕрд уа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа раст ӕмӕ нормӕтӕм гӕсгӕ. Ис нын абон борщ, щи еще до конца не доварили. Щитӕ. Хорз. Ага. Я пассировка. Плов. Плов. Афтӕ. Куыд хӕрзад Сывӕллӕттӕ с большим удовольствием. Вашанчма. Такие хорошие культурные дети. Мои уолдеры фала все благодарят. Спасибо, было очень вкусно. А вам, конечно, приятно. Естественно. Конечно, приятно. И все такие дети хорошие. Хамталанис компот. Сухофрукты. Что туда входит? Считайте сухофрукты. Хамтаджис, значит, чернослив. Курага. Сменӕйы фӕудмӕ иууыл активондӕр сывӕллӕттӕ сӕ сӕрмагонд портфолио фӕфылдӕр кӕндзысты грамотатӕ ӕмӕ хорзӕхтӕй. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ та лагеры райсдзысты сывӕллӕтты дыккаг, кӕронбӕттӕн фӕлтӕры. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.